Poila wo media person no hambai. Tini chung keha 58 Panisagar Block Committee, Tipra Motha, khe Bubagra ni warriors. Chini bo thangnai koyek din skang wo Independent News je Saikot Talapatra hinai chini Maharaj no, chini Tripura ni ha ni bubagra no keha bung negligence China ni raja ebong abo dei khe sama panda wo chung chini bubagra ni warriors rao chung tini abo no khadungmo keha ma phnuhlai ha. Mai sing khe chini ha ni bubagra no jodi se bung bori khe sa tongma khe chung to bini joto bini Tiprasa, bini jonogon, joto chung jara Tripura bosobas khenai rao, joto raja ni ek somoi yo raja ni rajotwo tongmo, abo no bung si tong dago, tini chini Maharaj no China ni phai mi hing ye, China ni raja se hing sama panda wo chung bari khe nai sle ou. Abo ni karon no chung tini yo chini local PS ebong copy to SDPO, copy to mane SP, abo khe chung keha copy rinai, mane FIR khe das khe nai. Khe bung no tini yo dai dai khe brao rom ni thong hing ye chung keha ma sirimo se khakchang ha. Skangther wo aini YouTube channel nai tongnai rao no joto no aini kha kaham bai khe yaphaih ye, yaphang ching paithaoh ya hing nai man ba wo ang no joto no kabo phi ja ou. Akhe tini yo bo tini ang video snammo le Lungthir para ni se, bo para khe Kalagang Gaon Panchayat wo kláisingmo, akhe block khebu Jampui Hill RD block ni bsing yo maisoihmo para se. Akhe boro wo joma wo brouh total tongmo khebu 450 families ka ou, akhe joma vote mmung ka ye tongnai khebu male female lasing ye 700 brouh kalaiphi ou. Hing khe bosi gbangma chung bo lama hamya ni karon no kosto ong ye chung khokchubi agare bsing yo kláisingma baluh ha, akhe chini bo ni khui ye tre lama pho no kroi, bo tong ha se chini lama tre jang jang akhe kakhoing thanngma pho no kroi. Omba ye chung bo lama bai no chung hospital wo pho thanng ou, akhe bo lama bai no chung bazar nogor wo pho thanng ou. Khe ong tong mi chung sorkari no pho, Tripura ni sorkar no pho chung bar bar se salai ha bo lama ni tui ye. Arpho taoh porjonto chini sorkari chung no phai ye naipho naiphai ya, akhe bo lama, nang ni lama no chung arphuh wo raisa ri nai hing pho saphaimo pho kroi kho ong ye tong baoh ye. Joto bo video nuhnai bai no le uaingsouh ye sorkar ni thing souhma ni jora wo khe nrao je nuhnai bai share khe man baoh wo uchih tre wa ang nrao no kabo snam phi ou, akhe chung Tripura sorkar no bar bar sa ha, arpho ong ya. Khe chini thansa ni party de ham no joto tribal ching tribal ba chini kongthai bara ni dol ba hing ye chung thanngnai yo state ni sorkar le khe phi ya ba, jepho sak ching sak chini kongthai bara ni party thansa ba hing ye chung thansa party no pho no tui ha, akhe chini thansa ni houhgra chini mannang EM Baburanjan Reang ni area se klái ye tong ou bo khe. Are hing pho taoh porjonto bung bo lama ni khupo no sung hing pho nai ya, akhe bo lama wo phai pho naiphai ya. Khe chung sa ni choungmo le bo se, chung Tripura ni government nini BJP sorkar no no sa ha, sa pho no brao pho no ongphi ya ba. Hing khe chini party le thansa party se, Tripura Motha se, joto chini tribal baoh le kaham. Chung no hamri ye, chung no chari ye, chini baoh ye sob kisu ongba ye brao no no chung ADC haphang wo tuiphi ha. Khe tuiphaimo ni poro pho no taoh porjonto chung bo ni jwngjal wo baihkhouhlaimai ya khe ong ye tong baoh ye. Uaingsouh ye joto bo video nuhnai bai le sorkar ni thing jora souh ye share khe ye chung no tore more ongphi ja pho bo lama no tong ha, ong pho khe ri phai jamo ong khe joto chini Longthir ni baoh wo hammo hing ye joto no bo video ma phnuh mi sei khakchang ha.